Nggih, mawanin Pak Guru. Aksara miwah pasang aksara Bali. Tegesnyané aksara inggih punika kruna kasrapan ring basa Bali sané sampun ketah kaanggé antuk ngentosang antuk ngentosang kruna huruf. Nggih, sajeroning bahasa Indonesia. Jadi itu artinya apa? Artinya adalah aksara itu adalah sebagai kata pengganti, jadi sebagai istilah yang digunakan untuk mengganti kata huruf dalam bahasa Indonesia. Yéning ring bahasa Indonesia atau dalam bahasa Indonesia itu ada istilah huruf, maka dalam bahasa Bali itu kawastanin aksara. Gitu ya. Nah, yéning aksara Bali ring krama nika, krama Hindu Bali, aksara punika nénten ja huruf utawi kruna biasa. Nanging aksara punika wantah dadosnyané pralambang, ya. Pralambang Ida Betara utawi dados kanikayang manifestasi saking Ida Betara. Jadi kalau di dalam, ini untuk yang beragama Hindu itu digunakan dia aksara punika tidak hanya sebagai huruf, tapi juga sebagai lambang. Jadi lambang digunakan atau sebagai juga perwakilan utawi manifestasi dari dewa. Nah, aksara yang digunakan itu disebut juga dengan aksara modré yang nanti akan Pak Guru jelaskan lebih lanjut nih. Aksara Bali sané sampun ketah kanggén niki nggih, miwah kaduénang olih krama Bali itu di buku, silakan dibaca. Yéning nénten wénten aksara Bali, krama Bali punika sakadi kaicalang kasujatian déwéknyané. Jadi kalau aksara Bali itu tidak ada, yéning aksara Bali nika nénten wénten, minab ilang kesujatian, utawi ilang jati diri krama Balinya. Jadi bagaimana biar jati diri tidak hilang? Nah, sekarang tugas anak-anak adalah melestarikan, melestarikan aksara Bali. Jadi harus tahu aksara Bali, mangda punika prasida aksara Bali dados mahkota kebudayaan Bali. Jadi biar nama mahkota kebudayaan Bali, punika aksara Bali prasida ajeg, punika patut alit-alit ngajegang aksara Bali. Nah, puniki yang perlu dicatat niki penting nggih, manut kawigunannyané aksara Bali punika kakepah dados petiga. Jadi menurut kegunaannya, kawigunannyané menurut kegunaannya, aksara Bali itu dibagi tiga. Aksara Wreasta, aksara Swalalita, aksara Modré. Nggih, dados patut nika nggih, Agung Ngurah. Jadi ada tiga, aksara Wreasta, aksara Swalalita, aksara Modré. Modré. Modré, nggih. Aksara Wreasta. Napi nika aksara Wreasta? Niki kelas 7. Aksara Bali sané kaanggén nyurat basa Bali lumrah. Nggih, patut. Aksara Wreasta inggih punika aksara Bali sané kaanggén nyurat aksara Sané kaanggén nyurat basa Bali lumrah. Nggih. Mangkin aksara Bali lumrah punika sakadi napi manten? Ampura, basa Bali lumrah, basa Bali lumrah. Sakadi napi? Ada yang bisa memberikan penjelasan? Aksara Bali lumrah punika minab yéning ngartiang itu adalah bahasa Bali biasa. Bahasa Bali lumrah itu adalah bahasa Bali biasa yang digunakan. Nggih. Sakadi napi? Mémé. Nggih. Mémé, bapa. Nika lumrah. Terus napi malih? Bojog. Yéning buron nggih bojog. Liannyané napi? Cicing, méong, méng. Nika lumrah nggih ring basa Bali. Nggih. Nika kawastanin basa Bali lumrah. Basa Bali lumrah. Nggih. Punika mawinan aksara Wreastra kaanggén nyurat aksara Bali lumrah. Jadi digunakan untuk menulis, Oh, iya. Menulis bahasa Bali yang biasa. Untuk contohnya malih jebos nggih, niki wénten contoh-contohnyané ring sor, niki sampun wénten. Lanjut dumun ring kaping kalih punika wénten aksara swalalita. Jadi dibacanya aksara swalalita. Ya. Memang salah baca. Jadi biar terbiasa nika aksara swalalita. Nah, aksara swalalita puniki inggih punika napi? Wénten sané bisa? Aksara Bali sané kaanggén nyurat basa Kawi utawi Jawa Kuno miwah Sanskerta. Sanskerta. Nggih, patut pisan. Jadi aksara swalalita inggih punika aksara Bali sané kaanggén nyurat basa. Jadi digunakan untuk menulis bahasa Kawi. Kawi itu adalah bahasa yang digunakan untuk kidung, nggih. Jadi kidung miwah kanggén nyurat bahasa Sanskerta. Yéning bahasa Sanskerta puniki minab yéning ring agama Hindu puniki alih-alih uning ring sastra agama puniki akéh istilah-istilah Sanskerta minab sekadi contoh nggih, yang kalau bahasa Sanskerta itu misalnya Narendra. Kemudian nika wénten istilahnya aksara. Aksara puniki kaambil saking bahasa Sanskerta masih nggih. Patuh nika Sanskerta. Weda, Weda. Nggih, ya, nika ring kitab suci Weda nika akéh nggih, akéh bahasa-bahasa saking Sanskerta. Sanskerta punika. Mantun kaping telu niki aksara modré. Aksara modré, napi aksara modré? Aksara Bali sané Aksara Bali sané kaanggén nyurat kadiatmikan. Nggih, aksara modré punika sané kanggén nyurat kadiatmikan. Kadiatmikan niki mawit saking bahasa Sanskerta. Jadi berasal dari kata diatmika. Jadi diatmika nika artinya ilmu pengetahuan. Nggih. Jadi niki kadiatmikan nika artinya adalah untuk menuliskan keilmuan alit-alité sareng sami. Jadi untuk memberikan nanti di penjelasan lebih lanjut itu yéning kebali-balian. Nah, nika wénten manganggén nika aksara modré. Nah, untuk lebih mendalam, nika nanti mungkin yang paling Pak Guru ajarkan itu adalah sané pertama aksara Wreastra. Jadi yang akan digunakan untuk menyurat aksara Bali lumrah. Sané kaping kalih punika aksara Swalalita karena wénten akéh niki bahasa serapan, jadi bahasa serapan dari bahasa Sanskerta sané sampun masuk ring Bali nggih. Nggih, nglantur malih. Yéning antuk niki manut medal suaranyané, aksara Bali punika kakepah dados tetiga. Nggih, siapa yang bisa menyebutkan? Oke, sampun wénten. Aksara suara, aksara wianjana, aksara wianjana, aksara lagna. Lagna, lagna. Nggih, patut ring LKS sampun nggih. Jadi, yéning aksara Bali nika kakepah dados tiga, aksara suara itu juga adalah huruf vokal. Vokal. Ya, vokal. Jadi A, I, E, U. Aksara wianjana, aksara wianjana punika mawasta konsonan. Nggih. Jadi aksara wianjana punika konsonan dadosipun sakadi hanacaraka miwah sané lianan. Tapi yéning aksara wianjana, hanacaraka. Ya, yéning katulis aksara wianjana punika patut nganggén adeg-adeg. Nggih. Patut nganggén adeg-adeg mangda masuara en, ec, er, ek. Nggih. Er, k. Lantur aksara lagna nika konsonan vokal, maksudnya niki yéning kamaksudang pateh sakadi raga ngwacén hanacaraka sakadi cara biasa. Dados sawala. Nggih, selanjutnya nggih, ngantos nya. Hana cerka. Ini kan contohnya sudah ada di LKS. Yang penting niki alit-alit paham dumun nggih. Kira-kira jelas dumun ngantos nika. Sebelum kita lanjut, ada dulu pertanyaan. Ada pertanyaan, anak-anak? Tidak. Tidak ada. Oke, bisa dilanjutkan, nggih? Bisa. Nggih, jadi punika lantur malih. Soroh aksara Bali, nggih. Kita masuk ke soroh aksara Bali. Jadi sekadi wau wénten tiga nika sorohnyane, aksara Wreastra, aksara Swalalita, wénten malih aksara Modre. Aksara Wreastra nika wénten akéhnyane 18. Jadi ada jumlahnya 18. Nggih, wénten akéhnyane 18 utawi 18. Hana caraka data sawala, maga banga paja yanya. Ya, cara bacanya hana caraka. Jadi jangan dibaca nanti hana caraka. Ya, hana caraka. Ini bahasa Bali, nggih, cara membaca bahasa Bali. Hana caraka. Nggih. Patuh sakadi aksara Wreastra punika wénten madué sané kawastanin gantungan miwah gempelan. Gantungan miwah gempelan. Niki patuh cara ngwacénnyane, jadi sama cara bacanya. Sakadi aksara Wreastra, sané akéhnyane patuh nika wénten akéhnyane 18. Jadi jumlahnya juga sama, 18. Ya. Suaranya Pak Guru terdengar jelas ya? Pak. Ya. Apa tidak ada distorsi suara lain ya? Ada suaranya Pak Budi aja. Pak Budi aja, Pak. Keras, Pak. Nggih, niki suara nggih, karena bahasa Bali mangkin, jadi jumlahnya tiga guru. Jadi silakan nanti disaring aja. Semoga apa yang Pak Guru sampaikan nanti bisa didengarkan dengan baik. Nggih. Kita lanjut manten. Nah, yéning aksara Wreastra punika sakadi hana caraka iwau. Nika kanggén ring nulis aksara Bali lumrah, minab ring kelas 7 sampun nika nggih alit-alit sampun biasa, sampun biasa. Jadi lantur ke aksara Swalalita punika ring halaman 34 mangkin ada singa. Nggih. Yéning aksara Swalalita punika yéning ring LKS punika berapa jumlahnya? Berapa jumlahnya? 19, Pak. 19. 19, Pak. 19. Nggih, nika wénten 19. Nggih. Mawit saking, nah niki Pak Guru jelaskan satu-satu nggih, karena niki yang mungkin harus dipahami. Sané kapertama, niki wénten mawasta aksara akara. Akara. Nggih, wénten akara. Yéning akara puniki biasanyané kanggén ring nulis aksara sané basanyané nganggén aksara A di depannya. Misal, akara puniki kanggén nulis aksara nganggon A. Contoh yang digunakan misalnya Arjuna. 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 Penulisannya punika ring A awal Arjuna punika nganggén akara. Nggih, nganggén akara. Terus sané kaping kalih, nah niki serapan serapan saking basa Sanskerta, sakadi wau aksara. Aksara punika A-nyane nganggen akara. Nggih. Nganggen akara. Nglantur malih ikara. Ikara I. Punika masuara i. I. Masuara i sakadi. Tapi sane katulis aksara i, contoh nggih, niki basa serapan puniki wenten Indra. Indra. Nggih, Indra. Niki kan wastan Betara, Betara Indra. Jadi Betara Indra. Nggih, jadi i-nya nika nganggen ikara. Lantur lanjut. Niki wenten ukara. Yening ukara napi suarane? U. U. Sira prasida ngemang contoh. Contoh bahasa atau katanya. Ada yang bisa? Nggih. Pak Guru ngemang contoh paling dalam. Ukara nika contohnyane utara. Tahu utara? Utara. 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 Ya. Utara. Yening basa Sanskertane pateh utara. Ke U-nya utara. Ukara. Lanjut, ikara. Ikara masuara? E. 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 E, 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 e. E. E ya. E. Nah. E bukan e. Sama aja. Sama aja. Nah, e dan e itu beda. Kalau e, maka bacaannya misalnya meme, nganggo e. Iki nggih, untuk yang ekara, punika dija kanggen, di mana dipakai, itu akan digunakan adalah di saat menulis bahasa Sanskerta, dan juga itu biasanya adalah aksara anceng. Nggih. Sekadi nulis SMP. Ya, SMP. Terus juga ekara ini beda dengan taleng. Bedanya di mana? Adalah beda di letaknya. Kalau ekara itu letaknya di depan, nggih, ring ajeng kruna. Jadi di depan huruf, di ring ajeng aksara lianan. Terus kalau taleng nika nanti pembacaannya itu berada di belakang. Tapi untuk penulisan ikara ya tetap dia di awal. Taleng juga sama, tetap di depan ya. Sama, letaknya sama. Cuman pembacaannya adalah untuk ikara itu ada ring depan, ring arep aksara, yen taleng nika kawacen ring ungkur. Yen taleng misalnya meme, nika nganggon taleng. Nggih. Taleng. Ya. Yening e SMP. Nika punapi nganggen ikara, kenapa dia menggunakan ikara? Nika nganutin uger-uger nika aksara anceng nggih. Jadi ada aturannya. Nah, lanjut niki wenten okara. Okara. U. U, kawacen u. Nah, niki yening aksara okara punika biasanyane nih, yening lumrah nika kanggen rikala nulisang Om. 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 Jangan um ya. Om. Om, oh iya. Iya. Om dengan um itu beda. Um sini um itu lain ya. Jadi om, nggih. Lelengah. Jadi biasanya digabungkan dengan ulu ricem miwah ulu candra, dadosnyane masuara yening ukara punika ong. Jadi ongkara nika wenten nggih. Itu aksara Bali. Oke. Ngapain ke, Lis? Eh, Lis, ngapain ke, Lis? Untuk yang lainnya Pak Guru mute dulu kalau belum ada pertanyaan nggih. Ngelantur malih. Untuk sane lianan, sekadi lelenga, rerepa, Nika minab sampun nggih taén mirengang, nerambat, miwah sané malih lianan terakhir jejera. Nika Pak Guru akan jelaskan, tapi untuk sekarang anak-anak cukup dibaca saja nggih, kawacén miwah kaapalang nika nggih. Karena malih semester selanturnyane punika wénten kawastanin aksara untuk di kelas 9, nanti baru akan Pak Guru perdalam di aksara Mahaprana. Oh, nah. Aksara Mahaprana itu gimana, Pak? Ya. Ya. Aksara Mahaprana itu gimana, Pak? Untuk aksara Mahaprana puniki pun pateh sekadi swalalita puniki, sekadi kekanti, kemudian celaca, demadu. Tapi itu Apa ini? Lebih dalam nanti di kelas 9 ya. Sekarang kalian dilihat dulu bentuknya. Sekadi demadu nika, nika masih sekadi aksara ya. Jadi mirip dengan aksara. Jadi mirip dengan aksara ya. Terus tetawa itu seperti aksara wa, cuman dia ada coret di bawahnya. Nggih, kawénten. Untuk telatik sesapa sesaga punika sampun lumrah nggih. Jadi mungkin anak-anak sudah pernah lihat atau pernah tahu. Nggih, oke becik pitakéné. Tapi untuk lebih jelas minab ring kelas 9 ring aksara Mahaprana jagi jelasang Pak Guru. Nggih, niki waktu ring Zoom niki malih 2 menit. Jadi Pak Guru lanturang manten ring aksara modré. Nggih. Yéning aksara modré inggih punika sané kanggén nyurat sané madua watek magis. Nah, sekadi wau Pak Guru jelasang nika kadiatmikan nggih, indik kadiatmikan utawi ilmu-ilmu pengetahuan. Nah, ini ada banyak. Kalau ring Bali punika ada yang magis. Nika wénten sané kawastanin japa mantra. Dah, yéning wacén niki nggih, kalau dibaca aksara modré puniki nganggén sané kawastanin punika aji krakah. Jadi bentuk aji krakah itu kayak apa? Nika cingak ring sor, nika wénten gambar. Nggih. Nika wénten gambar, tapi Pak Guru tidak akan meminta kalian untuk membaca aksara niki. Nggih, tidak akan minta dibaca karena nanti ini ilmunya tidak akan diajarkan di SMP. Nggih. Jadi tidak akan diajarkan di SMP. Jadi yang penting kalian tahu, yéning gambar sekadi puniki, niki mawasta aksara napi. Nggih. Sudah ya. Untuk aksara modré jadi jelas ya. Ini né gobané, yén mbok ini gobané né mawasta aksara napi? Modré. Aksara modré, nggih. Ini gambar-gambar niki wénten jatma, jadi ada gambar orang, niki wénten senjata, gitu. Senjata Déwata Nawasanga, misi aksara, punika wénten aksara modré nggih. Nah, yéning SMP ten Coba maca, Pak. Niki nénten dados kawacén. Ané makeneh melajah nika melajah dadi balian. Nika wau sekenang melajahin indik aksara puniki, kénten.